Ngarang numidang famkiba BJP MLA singi mifam na miyanggi apamba matungina thabak taunaba matoina warep nakhre hairi mifam adu ngarang numidang waram pung taruk rom taba adwaidage sanjen thongda leiba MLA Thongam Beswajit ke official quarter da pangthokibani numidang pung nipan fawba MLA kunmanga na saruk yaraga chathakiba mifam aduda MLA Karam Shyam MLA S Prem Chandra MLA KH Bomsa, MLA Y Kemchan, MLA P Brojen, MLA KH Raghumani, MLA S Kunjakeshwar, MLA Dr. Y Radheshyam, MLA H Dingo, MLA Usham Deven, MLA Tongbram Robindro, MLA KH Chijoy Kisan, MLA Kongkham Robindro, MLA TH Arun Kumar, MLA Dinganglung Gangmai, MLA K Govindas, MLA TH Shyam Kumar, MLA L Susindro, MLA S Rajan, MLA S KB amasung MLA S Olisni Ngarangi mifam aduda hanagi Chief Minister Nongthombam Biren, MLA RK Imo, MLA Asap Udin, MLA L Rameshwar, MLA TH Basanta amasung MLA TH Radheshyam de saruk yakhide hari mifam aduda saruk yakhiba MLA singna khujek piraga thadorokpa cherolamana hai state asida miyamna popular government ama leihanningbagi apamba du khangna MLA singna masagi oijaba pumnamak thadoknaraga miyamgi apambada changsinnaba warep laure loinana BJP ga chatminnariba party singi mityengda amatoina changsinminnaba hainasu firep laure State asi tangdu leitaba lamdam ama oihannabagi wafam yauna khundaminariba furup khudingmak amato oibagi wakhalonna mang tharaga hena chawkhatpa lamdam ama oihannabagi damak manglomda changsin minanba haibasu mifam aduna warep laure hairi Amaromda mifam aduda saruk yakhiba MLA singna chahi ani faraklaba Manipurgi irang Siruilili festival gi damak paw lobo chatpa pawmi singna tongba MST gi bus dagi Manipur muthatkadabani haibagi wathok amade state asida miyangi mihutna semba lengak ama thambang ngamdana leiriba asida miyamna penadaba wafam kayagi matangda su khupna khanaki haina su MLA singna matto oina khujek piraga thadorokpa cheroladuna makhatana khangalakli